No to siemanko w nowej podróży, czyli w podróży do Australii. Było totalnie niezaplanowane, wyszło przypadkiem, w sumie kiedy? Tydzień temu? Ale właśnie to jest śmieszne, bo u Ciebie to było niezaplanowane, a ja, moim planem po Tajlandii było lecieć do Australii na rok. Więc mnie to tak trochę było A zaplanowane. ja, że spełniam Alicji marzenia, to lecimy do Australii. Tak. Widzicie, jak jest tu dobry chłopak? Masakra po prostu. Alicja mówi, ja bym chciała do Australii. Dobra, srać te Indie, lecimy do Australii. Jezu, nie wierzcie w to. To Dobra, nie jest prawda. dobra, tak naprawdę nie było po prostu. Tu była propozycja, były dwie różne propozycje. Drugiej nie powiem, bo drugą zrobimy później. Ale Australia dobrze widzę. Żaden z polskich podróżników bardzo dawno tam nie był. Był jeden, ale ta seria była taka se. My zrobimy naprawdę dobrą serię. Będziemy w Australii około miesiąca. I później prawdopodobnie Nowa Zelandia i Papua Nowa Gwinea. Zobaczymy, czy wszędzie nam się uda. Chcemy zaliczyć te 3 kraje podczas tego wyjazdu. Będzie naprawdę super. A dodatkowo, teraz póki na samym początku jesteśmy, chciałbym zareklamować obóz Muay Thai, który będę robił wraz z moim bratem plus Przemkiem. Będzie to obóz od 20 czerwca do 3 lipca, 2 tygodnie. Tu macie plakat, plus dodatkowo, jak napiszecie maila, który będzie na dole podany, wszystko tam będziecie mieli wytłumaczone, co i jak. Phuket obóz na Phuket, obóz na Phuket dokładnie organizowany, hotel z basenem, treningi 2-3 razy dziennie, 3 razy dziennie wyżywienie, dodatkowo dostajecie sprzęt z podróży wojownika. Będzie świetnie i świetna ekipa, a to najważniejsze. Dobra, my idziemy do samolotu, resztę zobaczycie później. Samolot pełniutki jest. Pierwszy lot do Melbourne, tam 6 godzin przerwy i później do Sydney lecimy. I od Sydney zaczynamy naszą podróż. I jesteśmy w Melbourne. Tutaj mamy tylko przesiadkę, 6 godzin i lecimy do Sydney. Jest 10 stopni, wszyscy ubrani na maksa. Piotrek się ze mnie śmiał, jak kupiłam sobie kurtkę i mówił: Jezu, ona jakaś taka ciepła. Tu jest tak zimno, ale ty na razie tylko tutaj. W Sydney jest 20 stopni, także będzie dużo lepiej. Melbourne Airport. Dobra, nie ma takiej. Teraz najgorsza część lądowania w Australii, czyli będą wszystkich przeszukiwać. Znaczy nie wiem czy wszystkich, ale nas na pewno. I pierwsza rzecz, nie trzeba nosić tego gówna na twarzy. To jest Ja najważniejsze. pierwszy raz od 2,5 roku nie muszę nosić tego gówna na twarzy. Nie, co ja gadam, od września 2020, to ile to? I wiecie co jest najlepsze? Widzicie ten ryj? Od razu do przeszukania, obowiązkowo. A tutaj się udało, że nie. Ja myślę, że to dlatego, że ty po prostu z taką blondyneczką w żołnierku. Na pewno, bo to na- Tak. Bo to na pewno nie z mojej przyczyny. Bo ja bym od razu tam szedł, jeszcze na osobistą do pokoju zamknięty i rozebrać się cały. Ale jak zobaczyli, tak. Udało się. Dobra, na początku też może fajnie wspomnieć o wizie, jak tutaj dostać. Ja na przykład zapłaciłem $146, bo nie zauważyłem, że dają darmowe wizy, ale zrobiła za darmo. Tak. A wiecie dlaczego? Bo było tak, dobra, każdy uzupełnia za siebie, Bo dużo uzupełniania. bo jest 19 stron trzeba przejechać. I ja tak zaczęłam to uzupełniać i tak, kurczę Piotrek, przecież to jest 5 minut i to jest darmowe. A ja tak nawet nie zauważyłem, bo nawet nie przypuszczałem, że do Australii można za darmo przylecieć. A nie wiem, czy to teraz po prostu tak jest, że chcą, żeby ludzie przylecieli, czy co. Ale normalnie wiza tutaj kosztowała $146. No i ja od razu od kopa wziąłem, no to tą turystyczną za tyle. Ja Nie straciłem, pamiętam ile a ja nie zapłaciła płaciłam nic. wtedy, ale na pewno coś płaciłam, na 100% dzisiaj czekało kilka dni na nią. No, a teraz to jest turbo łatwe. Wypełniacie, po paru minutach wiza jest u Was na mailu. Bardzo łatwo, dodatkowo trzeba wypełnić DPD, czyli taki wniosek, jak przylatujecie tutaj do kraju, musicie mieć aplikację. A to też jest bardzo proste. No. I lecicie do Australii. Ale jest zimno. Ale, wyjdziemy na Ale to zewnątrz, tylko tu. zobaczymy, jak jest na zewnątrz. W Sydney ma być 20 stopni i słoneczko cały weekend, także będzie świetnie.
Musimy teraz przejść na inny terminal, musimy iść teraz na loty krajowe i czekać 6 godzin na samolot do Sydney. Pierwsze co musimy kupić to oczywiście SIM karty, żeby mieć internet. Jest fajna promocja za 40 giga macie za $12, przy cenach 30, także super. Zmiana terminalu, parę godzin, trzeba poczekać i lecimy dalej. Właśnie bierzemy się za dalsze pisanie naszego e-booka. Nie wiem czy każdy wie, ale będziemy pisać e-booka, znaczy piszemy, już kończymy aktualnie, o Tajlandii, który będzie nazywał się Nasza Tajlandia. No i w przyszłym miesiącu już prawdopodobnie się ukaże. Będzie na pewno bardzo dużo fajnych rzeczy w środku, dużo rzeczy, które Wam mogą pomóc. Będzie super. I kawka i od razu przeskok cenowy taki. W Tajlandii kawa 2,50, tutaj 15. Dobra, ale pamiętaj, że Ale no. są miejsca, gdzie kawa też jest bardzo droga. Nie no wiadomo, że tak. Ale no, pierwsze parę dni będziemy mieli na pewno z cenami duży szok, że jakie to wszystko drogie. No tak naprawdę nie jest drogie, no bo tam to jest tanie, ale nawet się trzeba Nie jest przyzwyczaić. drogie, nie muszę, nie jest tutaj drogie. No jest, no ale no Nie no, kawa akurat nie jest w Europie zachodniej wszędzie po 15 zł. W Polsce po 20 zł się nawet płaci. No także to nie jest jakoś... Kawa akurat nie, ale ogólnie... No ogólnie będzie na pewno drogo. Ale damy sobie radę. Będziemy dużo gotować sami. Na lotnisku porcja taka Chińczyka, ryż, kurczaczek w 2 rodzajach, warzywka. $19, czyli około 60 zł. A twoja tortilla? 13 dolarów? Nie, 14, czyli jakieś 50 niecałe, 45. No, ale pamiętajcie, że to jest lotnisko. Także na mieście myślę, że będzie dużo lepiej. Może nie dużo, ale lepiej. Dobra? Nie, na razie gdy samą tortillę jest zimna. Pycha. Tak nie wiem. Mamy jednak samolot przesunięty o ile mamy przesunięty? 34 minuty. Także relaks. Zaczynają się problemy. Bo było za dobrze. Ale poczekaj, bo jeszcze może nie jest źle. Przed chwilą pani powiedziała nam, na razie jest opóźniony, przed chwilą dodatkowo pani powiedziała nam, że prawdopodobnie jest overbooking i nie wiadomo czy się zmieścimy do samolotu, gdzie mamy już bilety i miejsca też mamy. I nasz bagaż główny też już tam jest prawdopodobnie. No. Ale już jesteśmy naprawdę na maksa zmęczeni. Ja dzisiaj tutaj nic nie spałam i już bardzo bym chciała być w tym samolocie. No, zobaczymy. Mamy nadzieję, że wszystko się zmieści, ale kolejka jest taka, Jest jak do 2 samolotów. jak do 2 samolotów. Końca nie widać. Zobaczymy. Mamy nadzieję, że dotrzemy dzisiaj My do jesteśmy ostatni Sydney. jeszcze. No, właśnie. Jesteśmy ostatni. Z tej całej ogromnej kolejki nie jesteśmy na końcu. Idealnie. Zawsze to musi stać. To będzie super. Jednej dni. No i jesteśmy w Sydney. Tadam! Zajechanie okropnie. Idziemy znaleźć autobus do centrum, hostel, a później w Miacho. Pokażemy Wam jak Airport Linkiem dojechać do centrum. Za ile? Zaraz się dowiemy. Nie wiem czy wiecie, Alicja ma rękawice. Rozpoczęła podróże wojownika. Się będzie lała tutaj Tak jest. z ludźmi. Zmieniał swoje życie. A jak? Dobry wybór. Patrzcie jak macie to wszystko fajnie pokazane. Będziemy jechać w sumie z Domestic Fly do Central, czy mamy tylko 3 stacje. Bo my w Central akurat mieszkamy. No. A później wybieramy się pod Operę, czyli miejsce, które najbardziej wszystkim chyba kojarzy się z Australią i z Sydney. Fajnie mam plecak, co? Jak przyjeżdżacie, kupuje się tutaj na wszystkie przejazdy, czyli pociągi, autobusy i właśnie teraz na tą stację, stację tylko linię, którą jedziemy. Na transport publiczny generalnie. Kupuje się Kartę taką- OPPO.
Opal. Opal. Tak, i to jest najlepsza opcja, bo jak się kupuje pojedyncze bilety, no to zawsze wychodzi drożej. A jak się kupuje tą kartę, no to po prostu musimy ją kliknąć przy wyjściu i relatywnie jak długo jedziemy, tyle pobiera nam za to pieniędzy, ale to i tak wychodzi taniej niż pojedyncze bilety, więc jak jesteście tutaj na dłużej, na kilka dni, to zdecydowanie warto, a najmniejsza wartość, na jaką można ją za pierwszy raz doładować, to $35, z czego i tak z lotniska już zapłacicie 18, więc Tyle nie zostaje. To jest duża nie podpowiedź. można tego zgubić. Bo stracicie Szkoda. sianko. Ale ona też nic nie kosztuje, no jedynie stracicie to, co No doładowaliście. tak, ale wiesz, $40 to jest 120 zł. To ja przecież jak mieszkałam w Warszawie i miałam zniżkę studencką, to za 55 przez cały miesiąc jeździłam. A tutaj my nie wiem, czy nam A to tu nam na wystarczy 3 dni nie na wystarczy pewnie. No, pewnie nie wystarczy. Masakra. Bo będzie dużo jeżdżenia. Już Ale tutaj- dzisiaj już teraz to już połowę zużyjemy, samym jednym przejazdem do Ale centrum. bardzo drogie są Ubery tutaj i tak się bardziej opłaca jeździć z transportem publicznym. No nie ma co ukrywać, na Australia jest droga po prostu. Ale my Wam pokażemy, jak można dużo oszczędzać, żeby to zrobić Tak, dobrze. zdecydowanie. Jechaliśmy jakieś 7 minut. Minus $18. Tak teraz stwierdziliśmy, że dużo będziemy chodzić na Lubimy pewno. bardzo chodzić, więc Pogoda jest w ogóle więc taka. tylko chodzimy. Pogoda jest fajna, ani za ciepła, ani za zimno, Tak. dobra, żeby na W spacerki. Tajlandii na przykład było ciężko spacerować, było za gorąco, ale my bardzo Teraz jest super. bardzo chętnie pospacerujemy. Teraz na przykład mamy jeszcze 20 minut z buda do hotelu. Ale to jest idealnie, taki spacerek jest spacerek. Bardzo dobrze, bo dzisiaj w ogóle mało chodziliśmy od wczoraj, bo cały czas byliśmy w samolocie, to się Nawet przejdzie. się przyda, bardzo dobrze. Właśnie, przed chwilą odebraliśmy nasz pokój. Mistrzostwo świata. Od razu z niego wyszliśmy, bo był taki syf i tak śmierdziało. Po prostu mieszkało tam 8 robotników, którzy od razu z roboty by przychodzili, chyba nie dbali po prostu. Ale na szczęście nas przenieśli do mniejszego, eleganckiego. Teraz jesteśmy na zakupach. Jesteśmy w Aldi, czyli w najtańszym sklepie, jaki po prostu jest tutaj w Australii, gdzie się robi zakupy. Ale to wszystko usłyszycie w odcinku, jak będziemy robić tutaj o cenach i tak dalej. Idziemy coś sobie zjeść, a później ruszamy w miasto. A jak wygląda pokój w Australii, to też Wam pokażę, bo też dużo osób jest zainteresowanych. Mieszkamy w samym centrum praktycznie i za pokój zapłaciliśmy po 50 zł za łóżko w hostelu i to jest bardzo, bardzo tanio. Naprawdę. Chcieliśmy znaleźć z Airbnb, to najtańszy pokój z Airbnb za noc wychodził 250 zł prawie. Zatrzymaliśmy się w hostelu, który nazywa się Bed Monkey. Jakieś kanapeczki, pokój Wam pokażę później, jak będziemy teraz jeść. Powiem Wam, co nas fajnego spotkało, jak wyszliśmy do hostelu. A teraz, wiecie, weszliśmy do hostelu, a teraz w samym hostelu już śmierdziało. To nie ma co gadać. Szambę powiedzmy. Ale dobra, to jeszcze do przeżycia mówimy, to nie jest Na pokój. pewno w pokoju będzie lepiej. I tak, wzięliśmy najtańszy pokój, 12-osobowy, 50 zł od osoby mniej Ale mi więcej. się wydaje, że tam było mniej łóżek jednak niż 12. Nie wiem, on był taki sam jak ten, co my teraz mamy. Co? Nie, no teraz mamy 6. No i tamten też chyba był Nie, 6, więcej, tam miał co najmniej 8. Nieważne, bo to nie chodzi o liczbę osób. No właśnie. Tylko ja już jak tylko drzwi się otworzyły, to po prostu naszym oczom ukazało się kilku takich robotników z takimi uwalonymi butami. Urąbani cali, smród jak nie wiem. Ale smród był taki, naprawdę ja nie jestem wrażliwa, ale to był taki smród, że ja powiedziałam, że ja się po prostu zrzekam jak tam wejdę do tego pokoju, śmieci na podłodze, syf. A koleś na wejściu, Jeden, ręka w gaciach i w syf gaciach, grzebie grzebie patrzy w na gaciach i nas patrzy syf. na nas, a my sobie wchodzimy. I tak ojoj, może być ciężko. No, ale stwierdziliśmy, że dobra, schodzimy na dół, mówią, że mają nam zmienić pokój. Zmienili, teraz mamy zarąbisty, Super, czyściutki, no. fajni ludzie, jest okej. No ale wejście było mocne naprawdę. Nie, to było naprawdę, to było tak grube, że już no... Powiem Wam tak, ja byłem w setkach hosteli, jak podróżuję, a ten był naprawdę mocny. No ten pokój zalicza się na pewno do czołówki tych najgorszych, jakie widziałem. Przyjechaliśmy właśnie teraz pod Harbour Bridge. Z tyłu tu statek. Możecie zobaczyć piękne miasto. Zaraz właśnie idziemy pod
operę, czyli wizytówkę Sydney. No, powiem Wam, że ten Harbour Bridge naprawdę wygląda przecudownie. Jutro rano to oczywiście też przyjdziemy, żebym Wam pokazał, jak to wygląda w dzień. Zanim wybudowali operę, to właśnie ten most był wizytówką Sydney. A tutaj z tej strony piękna opera, ale czekajcie, podejdę bliżej trochę. Każdy na świecie, chyba jeśli widzi gdziekolwiek obraz tej opery, wie dokładnie, że chodzi o Australię i że to jest Sydney właśnie. Najlepsza wizytówka tego miasta i chyba tego kraju. Właśnie teraz się chyba coś skończyło w operze, bo pełno ludzi wychodzi. Dzisiaj pierwszy raz testuję też nowy sprzęt. Nowy mikrofon, nowe światełko. Ale to pięknie wygląda. Ale idziemy jeszcze to zobaczyć z drugiej strony, gdzie będzie widać i operę, i most razem. No i wszyscy się wynieśli z pokoju, to mogę coś nakręcić. Znacie tą dziewczynę? Czekajcie, muszę trafić palcem. No, taką mamy melinkę. 6-osobowa, ale to co mamy tutaj, a co mieliśmy wczoraj, to jest perfekcyjne. Naprawdę jesteśmy turbo zadowoleni. Super. Mimo tego, że ten gościu chrapie jak niedźwiedź, budził mnie cały czas, ale to był mój błąd, bo sobie położyłem głowę tutaj, miałem blisko niego i to był mój duży błąd. Ja w ogóle nie słyszę. Dzisiaj będę spał tutaj, będzie dużo lepiej. Ale poza tym wszystko super. Nie ma co narzekać. Zaraz idziemy na pierwszy trening. Dzisiaj trening z samym Bastinem, czyli z trenerem, z Tiger Muay Thai. Był trenerem boksu przez wiele lat. Od razu się z nim zgadałem. Idę poboksować. I zobaczycie, jak Ala boksuje. Te kocie ruchy. Cyk, cyk, cyk. Co nie, Ala? Zobaczycie, jakiego zabójcę z niej zrobię. Ulicznego street fightera. Znacie konkretnie. Street art i ulubione Ali Frida. Macie bardzo podobnego wąsa. Bardzo, bardzo. I brwi. Legends Gym. Tutaj robię swój pierwszy trening w Australii. Dotarłem na siłownię, jesteśmy już samym wieloletnim trenerem Tiger Muay Thai od boksu. Zajebiście było. Zaraz zaczynamy trening. Tu jest dalsza część. Ring, bieżnie. No. A robiście. Tu będzie trening typowo boksu. To jest typowy boxing gym. No fajnie, od tego zacznę. Później mam nadzieję, że jeszcze w poniedziałek, bo dzisiaj jest sobota, akurat jest weekend. Mam nadzieję, że w poniedziałek pójdę jeszcze do jakiejś salki MMA tutaj, do jakiegoś gymu. No ale to się w sumie wszystko okaże. Bo nie wiadomo, czy w poniedziałek już ruszymy dalej, czy pojedziemy we wtorek. Zobaczymy. Najpierw tutaj zaczniemy lekka rozgrzewka, tarcze, a i później zobaczymy jeszcze worek. Tak na spokojnie. Ważne, żeby coś zrobić, potrenować, pokazać Wam to miejsce i będzie dobrze. Runda za nami. Jeszcze dwie polecimy worki na koniec.
Ale powiem wam, że inaczej się oddycha. Zimne powietrze, teraz było zupełnie inaczej, ale jest dobrze. No i pierwszy trening za mną w Australii. Bardzo dany, spocony, zmęczony, także najważniejsze. Koniec pierwszego odcinka tutaj z Australii, z Sydney. Za chwilę ruszamy zwiedzać to piękne miasto, zobaczyć najpiękniejszą plażę i najbardziej popularną tutaj. Pogoda nam świetnie dopisuje. Jeden z Polaków wczoraj mi napisał, że mamy mega farta, bo od 3 miesięcy było cały czas zła pogoda, dużo padało. My mamy piękną, słoneczną pogodę, także szczęście sprzyja. Jak wam się podoba, zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz. Zapraszam na kolejny odcinek. Teraz nie będą codziennie, będzie około 4 w tygodniu. I przypominam jeszcze na sam koniec o obozie Muay Thai, który będziemy organizować od 20 czerwca do 3 lipca na Phuket. Na dole zobaczycie. Będziecie mieli tam maila. Jeżeli jesteście zainteresowani, napiszcie. Ktoś wam tam odpisze. Wszystkie szczegóły będziecie wiedzieli. Dzięki wielkie, pozdrawiam.